Salut les filles, je vais enfin vous filmer ma routine soin de visage. Je vais le faire tout de suite. Je vais commencer bien sûr maintenant avec le démaquillage et les soins de nuit. Donc la première chose que je fais, il y a bien sûr je mets un chari. Donc كنجمعو بان فوندو ولا شي حاجه و ميم طون غادي نجمعو حتى اللور باش ملي نكون غنغسل وجهي ما يهبطش لي شعري على وجهي tout simplement. Donc j'essaie نجمعو au maximum surtout هكا ملي كيكون بوكلي كيبرزق شويه. بون ثاني حاجه بيان سور غنحيد ما مونطر اي غادي نغسل يدي مزيان ونجيب اون سيرفيت نقيه حدايا. سينون انا فاش كنعرف لا سيرفيت باغ اكزومبل تجبدت في الصباح ولا بيان افون جو بريفير نستعمل دو كلينكس ولا دو بابي تواليت. مهم شي حاجه اللي نقيه واللي ماشي غضرب ليا كلشي في الزيرو باسكو تو سامبلومون كيخرجوا لي حبوب الا استعملت شي حاجه ماشي هي هذيك. دونك انا هاد لاستوس درتها depuis environ 2 ans دابا وانا كنديرها ونقصوا لي الحبوب بزاف بارابور ا دونك maintenant puisque je suis en voyage ما غاديش ندخل في لي ديتاي بزاف. je vais vous faire maintenant ma routine الكوتيديان يعني اللي كنديرها chaque jour. الا بغيتيو زعما تعرفوا كثر tout simplement كنزيد le masque ou le gommage, mais ça ce que je vais vous montrer tout de suite c'est ma routine quotidienne. جبت معايا هذيك لا تروس اللي وريتكم في سناب شات. سي اون تروس دو فواياج. Donc tout simplement puisque maintenant ma dérche beaucoup de maquillage, je vais me démaquiller juste avec mes lingettes. Donc كاينين هاد لي lingettes ديال Garnier هما لي زوينين parce que ils démaquillent vraiment très très bien. Le mascara waterproof ou pas زوين بزاف مي انا جو بريفير ديما نتبعها او موان بالماء او بلوجين. فوالا جو فو مونطر سا دو سويت. دونك جيساي دو تابوتي ما كنبغيش نجر لان ما بو اي سوبر سنسيبل. دونك جيساي دو تابوتي ديجا باش ندخل لو ميسيلير وكنحك شويه عيني جونغ فو با ما خاصكيش تحكي عينيك بزاف مي كنحكها غير شويه غير في لابارتي ديال لي سي باسكو سينو ما غاديش تحيد لي ماسكارا انا عارفه. moi c'est ce que je fais. après bien sûr انا ce que je vous conseille هو انكم ما تحكوش وما تجروش بزاف. حاولوا غير دوزو دوسمون لان ديجا لو ميسيلير راه هي كتجبد الوسيخات. دونك je continue comme ça. هما الحبوب بداو يبانو. هيلو. بيان سور جيساي ندوز هنايا تحت شعري اوسي وكاهو كندوز اوسي على وديناتي وعاودني ونقي اوسي واخا نكون ما دايراش المكياج لان راكم عارفين فو نيت با اوبليجي انكم ديروا المكياج باش تحيدوا ماشي غير المكياج مي باش تحيدوا زعما الوسخ من لابو ديالكم tout simplement. انا جو بريفير ديما نغسل وجهي quelle que soit ma journée, quel que je sois fatiguée ou pas. Je préfère me démaquiller parce que sinon كنحس براسي انا ما كنحسش براسي هاديك. donc voilà هادي elle est suffisante. Alors c'est ce que je fais quand je ne mets pas beaucoup de maquillage, sinon كنزيد un gel. donc voilà. donc maintenant غادي نغسل وجهي. ديما حاولوا تغسلوا بالماء بارد لان كيزيد يحل لي بور. انا جو بريفير الماء بارد واخا يكون البرد جو بريفير ندير الماء بارد. دونك فوالا maintenant bien sûr غادي نشف بفوطه نقيه. بيان سور فو تابوتي بلا ما نحتاج نعاود نقولها. فو تابوتي ماشي تجروا وجهكم لان سينو كتديكابي وجهكم مزيان. tout de suite je vais mettre mon eau de rose. هذه سي جوست
قريعه صغيره باش كنديها معايا فين ما مشيت. هذه سي نو دو روز تو سامبلومون، زدت فيها قطيرات ديال فيتامين او. دونك كندير غير شويه، ça rafraîchit, ça purifie en même temps que ça tonifie la peau. Le temps اللي غينشف ليا شويه لو دو روز، ما خصوش ينشفوا فات بزاف. كندير ان غوماج بوغ لي ليغ حيت كنت دايره واحد لو روج على مات. دونك à chaque fois انا que je mets un rouge à lèvres mat j'essaie de gommer mes lèvres باش يقدروا يستقبلوا عاوتاني مره اخرى ان روج à lèvres ويكونوا رطبين. maintenant من بعد هادشي غادي ندير ما كريم ديال لي يeux. J'utilise en ce moment la SVR Topialis Palpebra. Je vais essayer de vous la rapprocher. Donc, هذه كنديرها surtout ملي كيكون عندي un problème في les paupières. هذه كنعطيها لي aussi dermatologue شحال. هذه vraiment c'est un miracle لأنها dès que كنحس بلا paupière ديالي كتقشر ولا كتحمر ولا كتحكني كنديرها tout simplement واحد 2 ولا 3 jours et vraiment efficace. تبارك الله je l'adore. انا اشاك فوا كتقاد عليا كنشريها لانها فريمون انا جو با vivre sans elle لانها فريمون كتعاوني. alors maintenant je vais mettre ma crème Aven اللي هضرت لكم ديجا عليها le produit terminé. d'ailleurs comme je vous ai dit je ne cesse de la racheter وغنزوميها عليكم. دونك بلا ما نحتاج نعاود نهضر لكم على هاد لا كريم زوينه بزاف و puisque انا شوي en voyage tout de suite ce que je préfère هي انني ندي اون كريم اللي كنثق فيها وعارفاها ما غديرليش المشاكل. باسكو بارفوا راكم عارفين بارفوا كاينين دي كريم اللي تكوني ما واثقاش فيها ولا شي حاجه وانتي اون فواياج تصدقي تخرج لك الحبوب ولا تقشر لك لابو ديالك ولا شي حاجه كتصدقي بحال ما درتي حتى شي حاجه. دونك جو بريفير ندي معايا شي حاجه اللي تايقه فيها. وهذه او فيت كتقدري تستعمليها حتى لعينيك. تا با بوزون دو كريم دي جو بوحدها وكريم دو جور بوحدها وكريم دو لا نوي بوحدها. هذه اي اسي سوفيزونت. وكنعاود نركز على لي بارتي اللي عندي ناشفين بزاف بحال هنايا في الجناب ديال النيفي وهنايا qui est la zone la plus sensible au fait ديال le visage. et voilà c'est bon. donc après ça كنخلي هذيك لا كريم ديالي تنشف مزيان و كندوز maintenant les soins intensifs يعني surtout ملي كيكونوا عندي الحبوب بحال دابا كندير هاد لو جيل ديال كلين اند كلير. مالوغوزمون مكيتباعش في المغرب و جيسبر لو ريتروفي البنات عافاكم. هذا نداء الا لقات فيكم شي وحده هاد لو جيل انا غنوريه لكم دابا عافاك تقولها لي لانني فريمون جو لو شيرش دوبوي لونطون هنا في المغرب جاريف با لو تروفي و il est efficace. انا غنوريه لكم. donc maintenant je passe à l'attaque. donc كنديرو غير في البلايص اللي عندي فيهم الحبوب كينشف الحبوب لدرجه انه ملي كيمشيو ما كتبقاش لا تراس. maintenant j'ai fini avec ma routine de la nuit. 2 fois par semaine كندير le gommage ou le masque. راكم عارفين انا les gommages les masques que j'utilise en ce moment. sinon vous pouvez me demander mais quotidiennement c'est tout ce que je fais. maintenant je vais mettre mon peignoir et ma pyjama et je reviens. Voilà, je préfère porter ma pyjama après ma démaquillage tout simplement pour ne pas tacher mes vêtements et après bien sûr m'avoir hydraté la peau du corps bien sûr et je mets une petite brume ou un parfum. Aujourd'hui j'ai utilisé le parfum prodigieux Dialux. C'est un échantillon que j'ai eu dans la pharmacie, je me rappelle plus film de Toft.
Donc bien sûr, quand je suis en voyage, j'essaie d'utiliser mes petits bricoles comme ça, ما كنهزش معايا تقل بزاف, surtout إلا كنت غادية غير un week-end. Et Inch'Allah, je vais vous filmer ma routine du matin aussi, donc خليكم معايا. Maintenant, je vais vous montrer ma routine ديال الصباح. Ou avant d'entamer ceci, في الليل قبل ما ننعس عاوتاني j'ai ressenti que ma peau a besoin d'un petit quelque chose. Donc ce que j'ai fait, c'est que غسلت وجهي بواحد l'échantillon اللي يدير un gel moussant purifiant pour peau grasse et sensible ديال Effaclar. واخا هو pour les peaux grasses ما نشفش ليا la peau puisque انا عندي une peau mixte, donc جاتني مزيانه. Bon, je vais vous montrer déjà le produit. Donc voilà, j'ai mis ceci. Après le masque nourrissant ديال Oriflame اسم شوف راه ديجا هضرت لكم عليه. C'est un très très bon masque وكيعجبني بزاف نديرو في الليل ونبات به كوم سا كيصبح وجهي فريمون ريبوبي وحسن ملي كان افون, سورتو الا كان عندي مقشر ولا شي حاجه جو لو في. دونك في الصباح انا كيسكو جو في, اول حاجه كنشلل فمي بليستيرين, وانا ليستيرين ديما كنهزها معايا في هاد القيعه الصغيره في الساك كوم سا je rafraîchis mon haleine et en même temps à la main je brosse mes dents ça remplace un petit peu le brossage des dents quand tu es vraiment très très pressé. Après je mets mon déodorant, pour le moment j'utilise Hada Dial Nivea Pocket, et juste après je préfère dire un antibactérien. Bien sûr, on a déjà dit avant, mais je préfère remettre de l'antibactérien. Et je mets un charré, bien sûr. Et je vais l'oxygéner. Je préfère l'oxygéner parce que comme ça, إلا كان بقى داك شويه ديال لو ماسك غادي نحيدو كومبليتمون. دونك parfois عاوتاني في الصباح surtout كندير غير une eau de rose ولا une eau micellaire, mais puisque درت un gel avant وبت به, je préfère انني ندير un gel moussant. Normalement, j'utilise une brosse ou la petite le petit gadget qui connaît بحال السنينات. Je vais vous montrer Inch'Allah Snapchat, ou là si jamais vous voulez connaître les outils que j'utilise d'habitude, vous pouvez commenter ou vous voulez. Donc كنغسلو وجهي bien sûr بالماء بارد كيف ما قلت لكم. Je préfère le balut surtout في الصباح. Ça rafraîchit et ça allume aussi le teint. Bien sûr, غادي نشفو بفوطة نقية. نجيب الفوطة حدايا comme ça. Voilà. Donc après ceci, je vais partir et prendre ma crème. Donc je vais utiliser la même crème ديال البارح. Ah, by the way, je voulais aussi vous parler du gel électrique ديال الحبوب. Je sais pas si vous arrivez à voir, mais تنقصوا بزاف على البارح. Donc قدرتيو تشوفوا en direct l'effet ديالو ما بين البارح واليوم. Moi vraiment j'adore et j'espère vraiment le retrouver هنا في المغرب. Petite remarque, je préfère ما نديروش بالنهار sauf إلا عرفت راسي ما خارجاش du tout, لأن tout simplement فيه des actifs un peu قاصحين, et si jamais je le mets بالنهار وضرب فيها الشمس ولا شي حاجة, ce serait pas vraiment le top. Voilà, donc je vais mettre ma crème. On essaye de tapoter, c'est mieux que un embrasse bizarre.
ما نساوش bien sûr le cou et le décolleté. Alors juste après je mets ma crème ديال العينين comme hier. Alors au fait normalement كندير aussi parfois une crème ديال le jour اللي كتكون فيها un SPF. Mais dernièrement وليت كنحاول نبقى في une seule crème لأن c'est vraiment beaucoup mieux pour la peau sensible. Comme ça la peau ديالكم كتستافد من نفس الحاجة وما كتبقاش باسكو سينو ما كتبقاش عارفة راسها اشنو غدير ولا من اي كريم غادي تستافد. Donc moi je préfère largement dire la même crème في النهار وفي الليل. Voilà. Donc après tout ça, ce que j'ai oublié aussi de vous dire c'est que faut s'hydrater les lèvres. Pour le moment je vais utiliser la Roche Posay, un SPF 50, je vais vous montrer. Voilà, donc je vais utiliser Hada, surtout d'abord que je vais me maquiller dans pas longtemps. Donc je préfère hydrater les lèvres avant, comme ça, donc là on dit lipstick bref. Voilà, donc je pense que c'est tout pour ma routine de l'asbah. J'espère que عجبتكم هاد la vidéo وتستافدوا منها. Si jamais vous avez des questions, n'hésitez pas. Inch'Allah, je vais essayer de vous filmer aussi ma routine de le gommage et le masque. Je vais aussi essayer de vous filmer ce que je fais pour nettoyer mes pores. Et donc voilà, j'espère que عجبتكم la vidéo et je vous fais de gros bisous. Bye.